Jean-Philippe es uno de los solteros más codiciados de Chile. Después de su quiebre con Pamela Díaz, no se le ha conocido pareja públicamente. Pero la alerta de un nuevo romance se encendió la semana pasada, luego que se le vinculara a su compañera de Mi Nombre Es, Carla Jara. Estamos pololeando hace ya bastante tiempo. Sin embargo, esta semana Paula Escobar en Zona de Estrellas aseguró que el animador tiene un nuevo amor y no es la ex de Kaminsky. La nueva pareja de Jean-Philippe Cretón es Rayén Araya. Es muy buena esa weá como del habría. Jean-Philippe habría encontrado el amor. La palabra Rayén significa flor o florecer en mapudungún. Y en esta primavera, la periodista está haciendo honor a su nombre, se ve radiante y estos días ha acaparado todas las portadas por este vínculo. ¿Cuál es la verdad de este supuesto romance? Hace 3 años que Jean-Philippe Cretón terminó su mediática relación con Pamela Díaz. Cada cierto tiempo lo vinculan con alguna persona de la farándula. Esta vez fue el programa Zona de Estrellas quien relacionó al conductor de Mi Nombre Es con Rayén Araya. Fuimos en búsqueda de los protagonistas de esta historia. ¿Y qué te parece que se haya dicho que tú tienes una relación con Rayén? ¿Hay o no hay una relación con Jean-Philippe? Porque me contaron el fin de semana que Jean-Philippe... Así partió esta bomba farandulera en el programa Zona de Estrellas. El lunes, Paula Escobar afirmó que Jean-Philippe tenía un nuevo amor, Rayén Araya, su compañera en un espacio rockero que realizan en YouTube llamado Power Trio. La noticia creció como la espuma y se reprodujo en todos los portales de farándula. El martes, en su programa de radio La Clave, la periodista tuvo como invitado al tercer integrante de Power Trio, Sergio Lagos. Juntos jugaron abiertamente con el supuesto affair. Al lado está delicioso en las últimas horas. Estuve con ustedes. Bueno, Déjame pero ustedes son muy decírtelo. amigos, ¿o no? O sea, yo estoy súper celoso, digamos. Ay, sí. Esto es el colmo. ¿Qué vamos a hacer de tanta amistad? Mira, yo creo que acá lo conversaba en mi interno. ¿Cómo uno toma esto, digamos? Sí. ¿Cachai? Porque por un lado nos podemos sonreír, podemos reírnos. Sí. También es delicado. Yo creo que hay una delgada línea en el periodismo de espectáculo que es compleja. Estamos hablando de ayer en Vía X se relacionaron con Jean-Philippe Rayén. No sé quién es. Yo, la verdad, no tengo idea de nada. Adoro a la Rayén, así que no tengo idea de nada. Solo los he visto en temas de presentaciones juntos, así que no tengo idea de nada. El miércoles, lejos de desmentir el romance, Rayén especuló sin tapujos en una entrevista al diario Las Últimas Noticias. Tenemos una relación en términos cariñosos e intensos, porque pasamos muchas horas juntos. Con él hay una relación de profundidad distinta de la que tengo con Sergio. Hemos tenido espacios de otro tipo, de reflexiones más profundas. De ahí a que eso se transforme en un vínculo amoroso, ¿quién sabe? Ambos jóvenes y rockeros sin duda hacen una bonita pareja. ¿Era acaso Rayén la nueva mujer en la vida de Jean-Philippe después de Pamela Díaz? Ese día fuimos a buscar a la conductora a la salida de la radio. Quien siempre ha tenido una relación muy abierta con la prensa, este miércoles prefirió guardar silencio. Incluso armó toda una estrategia para salir rauda e intentar eludir a la prensa sin ser vista. Rayén, por favor, muy cortito, Rayén. La tarde de esa misma jornada llegamos a buscar a Jean-Philippe a TVN, el soltero del momento. Pero no había ni rastro del animador. ¿Qué opinará Pamela Díaz de este supuesto romance? Yo no tengo mucho que opinar de mi ex con quien tienen que estar o no. La vida amorosa de Jean-Philippe antes que conociera a Pamela Díaz fue de bajo perfil. En 2013, el animador de Mi Nombre Es conoció a la madre de su hija, María Paz, con quien tuvo una relación por 6 años. En el 2019, su vida sufrió un vuelco drástico. Inició un romance con una de las mujeres más famosas de Chile. ¿Y esto cuándo va a salir? Hoy día, 14. Ah, mañana el tiro. Sí. Ay, mañana, salud por eso. Salud, mi amor. Bienvenido a mi picnic. ¿Estás feliz que estés en este lugar? Y es la única celebración del Día del Amor que vamos a tener, te aviso al tiro. Y
hicieron match en el programa La Noche es Nuestra de Chilevisión y aunque lo mantuvieron en secreto un buen tiempo, la química era tan evidente en pantalla que finalmente lo oficializaron. Cama. Todo el rato. ¿Cómo todo el rato? ¿Querés dormir todo el día? No dormir. Dinero. Ojalá no falte. Sexo. Ojalá sobre. La complicidad que había hizo ilusionarse a muchos con la posibilidad de verlos llegar incluso al altar. Pero el 2023 esta relación tuvo un abrupto quiebre. Comencé una relación con la Pami de quien me enamoré mucho, una relación hermosa con una persona maravillosa como es la Pami. Y ustedes la conocen porque ella igual fuera de cámara y en cámara. Tuvimos una relación linda por donde se pueda mirar. Estuvimos casi 4 años entregándonos al máximo el uno al otro, en absoluta fidelidad por parte de los dos. Y eso me consta y la Pami lo sabe. Por parte de los dos, una absoluta fidelidad. Estoy soltera, nomás le quiero decir. Hoy día cumplo 7 días. Fue una linda relación. 4 años. 4 años, no es menos, pues, hijo. Vivir con la fuerza de un deseo sin cumplir. El distanciamiento no fue fácil para Jean-Philippe. Él siempre ha reconocido que la fiera ha sido muy importante en su vida. Pese a que han pasado 3 años del quiebre, a Jean-Philippe no se le ha conocido públicamente otra pareja, aunque se le ha vinculado a más de una colega. Aseguran que Jean-Philippe Creton y Laura Prieto está iniciando un romance. Laura visita constantemente el departamento del conductor. Laura, date cuenta, escucha lo siguiente. No, Laura, lo que pasa es que yo sí conversé con Jean-Philippe. Él dice que de verdad no hay ninguna posibilidad por ahora, porque uno nunca sabe, por ahora que él está muy bien soltero. No, en el fondo nuestro comentario para Laura es aléjate. Aléjate de Jean-Philippe porque la verdad es que no va a pasar nada. En su momento se comentó que podría haber tenido algo con Millaray Viera, su compañera en Chilevisión. Además, en una invitación al podcast de Yamila Reina, la conexión entre ambos hizo preguntarse a varios espectadores si es que había algo más que solo buena onda. Chichín, te veo con sed. Muy bien, me gusta, eso es lo mío. Siempre. ¿De dónde sos, Janfi? De Urano. Dicen que incluso esta entrevista fue lo que gatilló el quiebre de la amistad entre Pamela Díaz y Yamila. No estoy acostumbrada a los escándalos mediáticos, menos por un hombre. No, nunca en toda mi carrera he tenido ese tipo de escándalos. No me gustó, no me sentí cómoda. La Pame es alguien a una de las personas que yo más quiero en este medio, a las que más respeto en este medio, a la cual le agradezco mucho porque me dio muchas manos. Curiosamente, varios de los rumores que rodean al conductor de Mi Nombre Es son con compañeras de trabajo. Hace una semana era Carla Jara. No, yo estoy soltero, feliz soltero. Con la Carlita tenemos una relación de larga data, pues trabajamos juntos hace ya, aquí mismo de hecho, hace como 15 años, no sé. Así que nos tenemos mucho cariño mutuo. No falta nada para que comencemos. Esto, señores y señores, se llama Power Trio. Y estos últimos días se comenta que su corazón estaría muy cerca de Rayena Araya, su compañera junto a Sergio Lagos en el programa web Power Trio. A mí me comentaron el fin de semana que efectivamente ellos dos, no es que tenga un nombre, digamos. Yo lo dije súper claro en Zona Estrella, no es que tenga un nombre, no es que sea algo formal. Sin embargo, habría habido onda desde el podcast, son más que amigos, habría un tachangoqueo. Entonces después yo pregunto a TVN y en TVN me dicen, bueno, la verdad es que este rumor, Paula, se sabe hace rato y todos lo molestan. Entonces ahí yo digo, ya le doy entonces, dale nomás. Ahora, ya Philip se lo tomó bien mal. Sí, está enojado. Y está enojado sobre todo con Rayén por la entrevista de las últimas noticias. Si hasta Pamela Díaz nos dio su opinión del supuesto nuevo romance de la farándula. Yo solo, obviamente, por respeto a él, o con que esté, o si está soltero, no sé. Yo tengo muy lindos recuerdos, así que no tengo muchas cosas que decirle o que aportarle si es que quieren algo que les pueda decir. Un rumor comentado en todos los programas de espectáculo. Jean-Philippe a esta altura ya no entiendo. ¿Qué quiere ese hombre? ¿Qué busca ese hombre? Nada, yo creo que Rayén estaba jugando. Entiendo que Jean-Philippe se enojó. Pero bueno, mira, si a Jean-Philippe, que también encuentro que de toda esta gente, bueno, no,
no me carga la farándula, yo no quiero esto porque soy underground. Y resulta que el underground se metió con un ícono del espectáculo como es Pamela Díaz. Entonces, mijito, usted ya cruzó la línea, entonces no se queje ahora porque harta platita que le sacó a esa relación, hartas portadas y hartos canjes que obtuvo gracias a la farándula. Así que hoy día, como dice mi madre, hazte la fama y échate a la cama. Pero ¿cómo si Rayen es casada? Eso dicen, pero decían que se había... No, que yo sepa, la verdad la saludé, pero no le pregunté tanto. Déjame que voy a subir, le pregunto y te cuento. Voy a ir a reportear y te cuento. Es que a mí no me gustan rubios de ojos azules, ya verás. No son mi tipo. Aparte ellos están en la misma onda de la música y todo. ¿Sabes qué? Un buen partido. Que la Rayen es casada, ¿o no? Decían que no, pues decían que... Me está ahí... Creo que no somos tan amigas. Hay cosas que no me he enterado. La amistad se acaba de romper. No, hablo de la vida privada de mis amigas y soy hocicona solo con mis cosas. ¡Power Trío! ¡Vamos! Yo digo, ¿qué tanto será real o qué tanto será? Porque ahora uno no sabe, ¿viste? Con esto de los tongos, a lo mejor para darle más visibilidad también al podcast, porque me cuesta creer como que tú vas a dar como una entrevista y vas a hablar de tus compañeros de una forma o confirmando algo, dando a entender algo sin haberles comunicado antes. Después de varios intentos, tuvimos la voz de los involucrados. Rayen nos entregó su versión en medio de su presentación del desfile Cásate con la Causa. Hay una relación con Jean-Philippe y con Sergio gracias a Power Trío. Yo les dije, esto no es un dúo, ni por supuesto es una pareja, es un trío. Así que estamos súper contentos de poder trabajar juntos, nos une mucho la música y un montón de cosas. Y hoy día estoy vestido de novia, aunque quisieran verlo de otra manera, por casarse con la causa dentro de este evento. Me voy a casar en la historia, pero no con quien no. Me caso de nuevo, pero me caso con la causa y esa es la razón de estar aquí hoy día. Conversaron del tema, les dio risa que se especulara, que salió todo. ¿Qué se dijeron? Nada, solo me han preguntado que si iba a venir vestida de blanco o no al desfile, nada más. Al parecer, la periodista reculó con relación a los dichos que había dado en las últimas noticias. Yo creo que... Jean-Philippe es muy desordenado. Intentamos esta relación por 24. No, mentira. Yo creo que para todas las que están muy atentas, él sigue siendo el soltero más codiciado. Así le pusieron. Sí, así que bueno. Entonces ahí nomás. Ahí está de soltero, está de soltero. Oye, Rayen, lo último que te quiero preguntar, ¿tu estado civil? ¿Te has especulado mucho también? Sí, pero yo de esa parte no les puedo decir nada. Pero estás tranquila. Porque la otra parte no tiene que ver con el mundo del espectáculo, así que por eso lo dejamos ahí. En el caso de Jean-Philippe también habló en exclusiva con OnlyFama. A ver, lo primero, mis disculpas si mi paciencia ya no es la suficiente, pero llevo 2 días respondiendo una tontera, digamos, basado en una mentira. No tiene ningún sustento, entonces después de 2 días obviamente ya es como resulta un poco agotador. Segundo, yo estoy soltero, estoy feliz soltero, no es un estatus que quiera cambiar, no me interesa, me siento bien como estoy ahora. Tercero, con Rayen no pasó, no pasa, ni pasará nada que no sea lo estrictamente relacionado al podcast que tenemos en común. Eso. ¿Crees tú que te vincularon quizás por la buena onda que se genera en este programa que tienen juntos, porque lo han visto muchas veces juntos? No, la verdad no lo sé. Ese tipo de rumores o mentiras pueden salir por cualquier cosa, digamos. En este caso no tienen mucho, no sé de dónde podría venir. A tal punto que dijeron que se lo habían confirmado de aquí, que los veían juntos, que ella venía a los ensayos tuyos. Sí, pero sabemos que muchas veces en la farándula mucho rigor con la información no hay. O sea, acá basta que habléis 2 veces más con alguien de lo habitual y ya al toque estáis pololeando. Incluso fue más allá y se nos sinceró al revelar que se molestó con el tono de la entrevista que Rayen dio a Lun. Este caso en puntual ya me tiene así como bastante empelotado ya, siento que ha sido mucho. ¿Te molestó que Rayen hablara? Porque ella igual como que dejó entrever algo en Lun, igual jugó con eso y también la gente se cuelga de eso. Sí, no me pareció correcto lo que dijo y algo que se lo manifesté y lo conversamos. Porque aquí no hay nada de eso, de lo que se está planteando. Entonces yo valoro mucho mi tranquilidad, mi calma, que precisamente me la entrega la soltería. Además, Jean-Philippe valoró las palabras de su expareja Pamela Díaz.
Sí, obvio. Cuando uno tuvo una relación de tanto cariño, siempre se desea lo mejor al otro. Oye, eres el soltero más codiciado, yo creo que por eso te buscan. No, no creo que sea tanto así. Es solo coyuntural, como salieron estas dos novias. ¿Cuál te gusta más? Juguemos. ¿Cuál de las dos novias te hubiese gustado más? No, y te respondo y tenemos una semana más de huevo con eso. Un supuesto romance que partió revolucionando el mundo del espectáculo, que siguió con un jugueteo y que pareciera estar terminando con la molestia de sus protagonistas.